Venez, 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 petit poisson. Petit, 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 petit poisson. Venez, venez mordre à mes hameçons. Venez mordre à mes hameçons. Venez, venez mordre à mes hameçons. Venez, venez, venez. Venez, venez, mordre à mes hameçons. Je guette la fine ablette, le goujon, le barbillon. Je guette une blondinette, les yeux tournés vers sa maison au volet vert. Un morceau, regardons. Un morceau, regardons. Et pour tromper le barbon, tu as l'air d'un cornichon. Venez, venez. Oh, amour, voilà comme. Venez. Tu te ris d'un grand cœur, d'un grand cœur. Être né pour être homme et devenir un Martin pêcheur. Venez. Hélas. Venez. Venez, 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 petit poisson. Petit, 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 petit poisson. Venez, venez mordre à mes hameçons. Venez, venez mordre à mes hameçons. Venez, venez mordre à mes hameçons. Venez, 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 venez. Venez, venez, mordre à mes hameçons. Venez, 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 venez. Venez, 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 venez. Venez, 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 venez. Venez, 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 venez. Venez, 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 venez. Ça ne touche guère. Mais que vois-je ? Un rival ? Nom d'un goujon, mais il va troubler le courant de mon nom de pur. Dites donc, là ! Hé, hey, vous, là-bas ! Bonjour, monsieur. Ça va bien, ce matin ? Je vous préviens que vous êtes sur ma propriété. Ah, parce que cette île, là, c'est votre immeuble ? Dis donc, qu'est-ce que ça vous ferait d'aller pêcher plus loin ? Il paraît qu'il tient à rester ici. Si c'est un voisin du tyran au volet vert... Il verra le signal que doit me faire Octavie avec son foulard. Comment le mettre en fuite ? Tenez, mon vieux, je vais vous dire une bonne chose. Je connais un petit endroit où on en prend à tous les coups. Le temps de jeter la ligne, et hop ! C'est vrai ? Ah ben, je vais pas vous en priver, allez-y. Ben, tu veux pour y aller ? Ah ben, attends, j'ai une petite scie qui va pas manquer son effet. Je m'en vais te la servir. Je vais te servir la grenouille au camélia. Mais qu'est-ce qu'il vous prend donc ? Il me prend une envie de vous chanter quelque chose d'agréable. Il va chanter, j'en serais bien à l'aise. Dans l'intérieur d'une citrouille vivait un vieux crapaud volant, fort amoureux d'une grenouille qui avait un très fort mal dedans. Aïe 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 la dent, la gueule dedans, la coquine dedans. Aïe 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 la dent, la gueule dedans, la coquine dedans. Aïe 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 la dent. Aïe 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 aïe
Le crapaud dit belle verdâtre, voilà un beau camélia. Mais la grenouille au gros folâtre chante en faisant ce geste-là. Aïe, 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 la dent, la queue dedans, la coquinote dedans. Aïe, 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 la dent, la queue dedans, la coquinote dedans. Aïe, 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 aïe. Notre crapaud d'amour succombe avec son camélia là, et la grenouille sur sa tombe répète en dansant la polka. Aïe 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 la dent, la gueule dedans, la coquinote dedans. Aïe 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 la dent, la gueule dedans, la coquinote dedans. Aïe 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 la dent. Aïe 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 la dent. Ceci vous prouve, jouvencelle, que lorsqu'on a par accident le malheur d'avoir des dentelles, on se trouve pas mal dedans. Aïe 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 la dent, la gueule dedans, la coquinote dedans. Aïe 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 la dent, la gueule dedans, la coquinote dedans. Aïe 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 aïe. Tiens, mais c'est très gentil, votre chanson. Avec ça, il s'en va pas, cet animal-là. Si je pouvais lui faire peur. Ah, au fou! Au fou, là-bas! Au fou! Ah ben, moi, je n'ai peur de rien, moi. Si je me trompe, il y a une chose dont j'ai peur. Et quoi donc? Les chiens enragés. On m'a bien dit que j'étais guéri, mais quand on m'agace, voyez-vous... Aussi, j'ai tort de venir près de la rivière, rien que la vue de l'eau. Mais la pêche, c'est une passion, la rage, et en ce moment, ça mord, ça mord. Eh ben, merci beaucoup. Bonjour, monsieur, je me sauve. Enfoncez le jobard. Et qu'on dise encore qu'une ligne est un instrument qui a une bête à chaque bout. Ce grotesque m'a fait perdre un temps précieux. Au lever du soleil, il faut que je décampe, car si je suis pêcheur, je suis également garde du commerce, et il y a un homme épolissard contre lequel je possède un bon petit jugement et que je serais heureux d'interner, non pas que je sois méchant, mais au premier rayon de l'astre du jour, l'homme pacifique et spirituel disparaît. Je reprends la peau du renard et toute la sévérité qui distingue l'homme de loi. Ah, bon, je vais repêcher. Voilà qui est prêt. Quick! Mais qu'est-ce que c'est que ça? Tire le tutu, chapeau pointu. Oui, ma femme. Maintenant, dans Barbillon, c'est le fou! Vous me l'avez volé? Moi, je vous ai volé votre femme? Bah, fouillez-moi plutôt. Ah bon, alors c'est donc pas vous? Regardez mon chapeau, plutôt. C'est vrai, ça. Chapeau plat, figure plate. Y a que le nez qui est pointu. Quick! Je vous trouve très gay. Connaissez-vous Castilbelza? Bah très bien, très bien. Eh ben c'est mon cousin à la mode de Charenton. Alors voilà sa lamentable histoire. Castilbeta, le pêcheur à la ligne, chantait ainsi. Ça ne mord pas, et mon Alexandrine s'est enfui. J'ai pourchassé le chagrin qui me gagne, bu comme un trou. Le vin qui mousse à travers la champagne me rendra fou. Bam bam bidi bam bam bidi bidi bam bidi bam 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 bam. La géante auprès d'elle n'était guère que de la Saint-Jean. On la montrait à la fête d'Agnières pour de l'argent. Elle relevait sa dentelle d'Allemagne jusqu'au
joie nous. Le vin qui mousse à travers la champagne me rendra fou. Bom-bidi-bom, bom-bidi-bom, bom-bidi-bidi-bom, bidi-bom, bom-bidi-bom, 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 bom-bidi-bom. Pleurez, pleurez, ma tendre Alexandrine, un beau matin. Me voilà tout, mes âmes sont malignes jusqu'à mon crin. Et pour aller faire une partie de campagne, mis tout au clou. Le vin qui mousse à travers la champagne me rendra fou. Bom bidi bom bom bidi bom bom bidi bidi bom bidi bom bom bidi bom bom bidi bom bom bidi bidi bom bom bidi bom bom bidi bom bom bidi bidi bom bidi bom bom bidi bom bom bidi bom bom bidi bidi bom bidi bidi bom bidi bom bom bidi bidi bom bidi bidi bom. Il m'a pas reconnu. Tiens, à propos, vous pêchez aussi, vous? Bah ouais, quand je peux, mais ne me cassez rien. N'ayez pas peur. À preuve, je vais vous dire comme pêcheur un grand secret pour amorcer. Je l'ai lu dans Bibitellus, auteur latin, livre 3, chapitre 17, De Gardonis Anguilibus et Carpibus. Je vous écoute de toutes mes oreillibus. Vous prenez un homme. Un homme? Oui, un homme entre deux âges, un gros gris potelé, là, comme vous. Hein? Vous le débarrassez de ses vêtements, là, comme je suis en train de faire. Ah, vous croyez comme ça que dans certaines circonstances, quand il est complètement nu, vous lui attachez une pierre au cou, une grosse pierre. Vous le balancez doucement sur la plaine liquide. Oh là, oh là, là, moi, je trouve ça bête, hein? Allons, déshabillez-vous. Minute, minute, j'ai affaire chez moi, j'ai des chouards piqués. Il se la casse, hein? À moi, le champ de bataille, je peux attendre le lever du foulard qui doit paraître au lever du soleil. Tiens, le revoilà déjà. Il est encore là? Ma nièce m'a tout avoué. Ce faux insensé qui la poursuit, c'est Polissard. C'est le débiteur que je poursuis moi-même. Quick! Trop tard, le Quick. Vous n'êtes pas plus fou que moi. Je m'appelle Gros Minet. Et voilà mon domicile, là-bas. Là, là, la maison derrière les peupliers. Malédiction, c'est mon tyran au volet vert. Et ce n'est qu'au soleil levant que Léda doit me faire signe. Impossible de le pincer sans l'intervention de l'astre du jour. Si je pouvais gagner quelques minutes, je serais dans la légalité. Voyons, monsieur Gros Matou. Gros Minet, monsieur, Gros Minet. Oui, mon gros chat, expliquons-nous tranquillement. C'est ça, tranquillement, tout en pêchant ensemble comme deux frères. C'est ça. Martin Pêcheur, peuple de frères. Je la tiens. Quoi donc? La solution de mon problème. Tenez, lisez vous-même. Étant donné un navire de 67 mètres de long, avec un mât de misaine de semblable hauteur, le navire jaugeant 550 tonneaux, parti de Smyrne pour Marseille, et ayant à bord 65 jours de vivres, 11 passagers, 8 hommes d'équipage, trouvez l'âge du capitaine. Eh bien? Eh bien, je dis que le capitaine aura dans les 38 à 39 ans. Et pourquoi ça? Parce que lorsque le dit capitaine sera en vue du lazaret, il sera mis en quarantaine. Vous n'êtes pas surpris? Hein, vous aimez les bêtises carabinées? Alors, comme pêcheur, je vous prête mes ouïes. Quelle différence y a-t-il entre un brochet et mon paletot? Diable, quelle différence! Attendez, ma foi, Gros Minet donne sa langue au chat. Eh ben voilà la différence! C'est que le brochet se mange au bleu et que mon paletot, hélas, se mange au vert. Ah ah! Alors vous le prenez comme ça? Bon! Alors connaissez-vous le procédé
pour donner de la gaieté aux harengs. De la gaieté aux harengs ? Ouais, aux harengs. Eh bien, vous guettez le passage du hareng. Et quand vous en apercevez un banc ? Qu'en prends part ? Vous profitez du rassemblement, vous leur faites un très très long discours, et vous obtenez des harengs gais. Ah, dis donc, vous êtes très fort. Ah. Oh. Ah. Oh. Mais trompé-je, m'abuserai-je, il se lève, il se lève, le voici, le voilà, le voici, le voici. Eh ben à présent, mon petit vieux, bien le bonjour, j'ai un rendez-vous. Halte là. Comme débiteur, vous, et comme garde du commerce, moi, je vous arrête. De poisson. Ah, pas de mauvaise farce, hein. Laissez-moi passer. Ah, vous ne m'échapperez pas. Mais vous me prenez pour un autre. Hein. Lisez plutôt mon passeport. Je veux bien, mais je ne vous lâche pas. Que vois-je ? Vous nommez Paul Vodeur Anaxis Polisson ? Oui, Polisson. Ben attendez donc, vous, que je n'ai jamais vu. Vous êtes mon neveu ? Hein ? Et moi, votre oncle, par la même raison. Je m'appelle Gros Minet, mais sous ce nom de Gros Minet, je cache aussi un polisson. Je suis un polisson par ma femme Crinoline. Quoi ? Vous seriez cet oncle si tendre qui m'a abandonné dès mon enfance ? Entendons-nous. Je t'ai abandonné quand tu n'avais rien. Vu que j'avais déjà ta cousine sur les bras. Mais maintenant que je sais que tu hérites, je te cherche partout pour te la faire épouser. Ah ben comme ça se trouve, moi qui l'ai enlevée. Comment t'as enlevé ta cousine, polisseur ? Calmez-vous, elle est pas perdue, elle m'attend là-bas, sous l'orme. Alors tu l'épouses sans dot ? Mais puisque j'hérite. Si nous avons fait sourire sans calembour même en pêchant, et si messieurs n'allaient pas dire comme la reine de l'étang. Aïe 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 la dent, la gueuse dedans, la coquine dedans. Aïe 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 la dent, la gueuse dedans, la coquine dedans. Donnez-nous ce beau mets charmant, charmant, charmant. C'est un bon engant, c'est un bon engant pour notre mal de dent.